Cit seulaweuet lagèe. Mungken ju. Ha. Ha? Ha. Hai, toe ngon gampông lôn, droeneuh. Ya. Inilah daripada Teungku Maknum yang lebih dikenal dengan nama gobnyan yang asli, Teungku Rizki Maulana, yang berasal dari Aceh Utara, Kecamatan Tawang, Gampông Baba Buleue. Nah. Ya. Jadi, oh, lheueh trok droeneuh keunoe keuban hati watèe ngieng ureueng nyoe jak beuet. Na seunang, nah. Ha. Bak kolam renang padit geu na jak meunoe kah? Meunoe, ha, dalam geupeugléh ie. Ha. Jadi, baroesa dong. Beutôi nyan, ka beutôi keramik isi, anu meuté di awak nyan. Ha. Bah jinoe teungoh geucor lé beugöt. Teungoh geucor. Jadi, neupeugah lé droeneuh, neupeugah lé droeneuh, bak dayah Abia na keu Paéh. Nah. Ha, pa na keu Paéh. Na pula, Mak. Na pula, Mak. Ha. Keuban keu Paéh. Na, beri boh kura-kura, leboh kura dah. Ya. Na, na keu Paéh dalam, ha? Sana ni, tu. Ha. Akuarium. Na. Ha. Tapi keu Paéh na, keu beujôh keu tu ni, tu keubara sagai. Oh, peulara sagai. Ikab lagi. Ha, anu beujôh beutôi tu. Ikab tu. Ikab dalam keu Paéh? Kalau ikab tu. Ha. Ha. Jadi, pat neuteupeue na, na kolam renang bak dayah Abia? Na cit, na ipé lé awak nyoe, video. Video? Jadi, hinan lah. HP. Bak HP? TikTok keunan. Jadi, nyan keu nyan. Jadi, hitroe keunoe bèk lé meurukok, ah? Nyan bah. Ada rakan-rakan doa keunoe malem. Ha, cit neukheun lah. Nyoe, hinoe bak dayah Abia. Ha, beutaat ngon patuh kepada peraturan nyang na di dayah. Kepada peraturan nyang na di dayah. Alhamdulillah. Dan lôn meudoa keu Abia sabe. Dan lôn meudoa keu Abia sabe. Beuselalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Beginilah daripada Teungku Maknum. Bèk tuwo neh subscribe channel MR Coffee Official. Ya, kamu, oh, oleh Sirawa. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada malam yang berbahagia ini, kamoe sedang berada di Dayah Abia, Dayah Rauhul Mudi Al-Aziziyah, bertempat di Jeunieb. Nyoe salah sidroe murid terbaru daripada Abia yang dulunya bercita-cita ingin geunak jak bak beuet bak Abia dengan nama terkenal gobnyan, yaitu Teungku Maknum. Ya, jadi na lôn ngieng bak live Abia, malam baroe droeneuh keunong sidak dengan agenda na nak piléh peuté rukoe, ah. Ha. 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 Ha, na lé. Jadi, nama, ya? Nyoe. Nan droeneuh soe? Rizky Maulana. Droeneuh sidroe aneuk yatim. Mantong syik, ureueng syik inong, ureueng syik agam? Yah hana lé. Yah hana lé. Gampông droeneuh pat, Teungku? Sawang. Sawang, ah? Sawang gampông peue? Di keudè Sawang na? Ya. Kecamatan Sawang. Kecamatan Sawang, gampông? Udara. Gampông peue? Gampông peue? Peue nan gampông? Peugah aju. Neupeugah aju gampông. Oh, Babah Buloh. Ya, masya Allah, tu gua ngon gampông lôn. Inan. Nyan, jadi, droeneuh memang cita-cita nak beuet bak Abia. Jadi, na ingin mantong neupiep rukok? Hana lé. Jadi, peraturan ka lheueh geupeugah lé gurèe kan? Ka lheueh. That nyoe na ék jamaah? Nah, alhamdulillah. Ha? Nyang hana taék keuman? Geuseupôt lé gurèe. Ha. Geusiram. Nyoe. Nyan berarti lhèe boh cineue. Ha. Lhèe boh cineue saboh. Saboh? Lhèe boh dua. Ha. Jadi, kunut-kunut suboh, apa deh? Alhamdulillah. Tamseulaweuet, tamseulaweuet lagèe. Sim seulaweuet lagèe. Mungkin ju. Ha. Ha? Ha. Hai, toe ngon gampông lôn, droeneuh. Ya. Inilah daripada Teungku Maknum yang lebih dikenal dengan nama gobnyan yang asli, Teungku Rizki Maulana, yang berasal dari Aceh Utara, Kecamatan Sawang, Gampông Baba Buleue. Ha. Ya. Jadi, oh, lheueh trok droeneuh keunoe keuban hati watèe neungieng ureueng nyoe jak beuet. Na seunang? Ha. Bak kolam renang padit geu na jak meunoe kah? Meunoe, ha. Dalam geupeugèt ie. Ha. Jadi, baroesa lôn beutôi nyan, ka beutôi keramik isi, anu meuté di awak nyan. Ha. Bah jinoe teungoh geucor lé, beugöt. Teungoh geucor. Jadi, neupeugah lé droeneuh, neupeugah lé droeneuh, bak dayah Abia na keu paéh. Nah. Ha, pat keu paéh. Na pula, Mak. Na pula, Mak. Ha. Keuban keu paéh. Na, riboh kura-kura, riboh kura-kura. Ya. Na, na keu paéh, dalam, ha? Sana ni, tu. Ha. Akuarium. Dalam. Ha. Tapi keu paéh nyan, ha, keu beutôi, kru turun di, tu, pelara sagai. Oh, pelara sagai. Ikab lagi. Ha, ha, beutôi, beutôi tu. Ikab tu. Ikab dalam kapal nyan? Kalau ikab tu. Ha. Ha. Jadi, pat neuteupeue na kolam renang bak dayah Abia? Na cit, na ipé lewat nyoe, video. Video? Jadi, hinan lah. HP. Bak HP? TikTok kena. Jadi, nyan keu nyan. Jadi, hitrok keunoe bèk lé meurukok? Nyan bah. Banyak rakan-rakan, keunoe malem. Ha, cit neukheun lah. Nyoe, hinoe bak dayah Abia. Ha, beutaat ngon patuh kepada peraturan yang na di dayah. Kepada peraturan yang na di dayah. Alhamdulillah. Dan meudoa keu Abia sabe. Dan lôn meudoa keu Abia sabe. Beuselalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Beginilah daripada Teungku Maknum.